Mari kita lihat artinya. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahra. Wa idh qultum ya Musa, ingerang mennang ri wettu pada makkedamu. Wa idh qultum, ingerang mennang ri wettu pada makkedamu. Ya Musa, lan nu'mina laka hatta narallaha jahra. E Musa, lan nu'mina laka hatta narallaha jahra. Pura de'i nakiatepperiko. Lan nu'mina laka. Pura de'i nakiatepperiko. Hatta narallaha jahra. Gangka kitanapa. Gangka kitanapa Puang Allah Ta'ala mannessa-nessa talle. Ya. Hatta narallaha jahra, gangka kitanapa Puang Allah Ta'ala mannessa-nessa talle. Wa akhadhatkumus sa'iqah. Aga nangurona, fa akhadhatkumus sa'iqatu, aga nangurona mennang oli. Aga taseng oli kemai? Tette. Ya, sambar petir. Ya, tette. Billa. Ya. Magari pareppa. Ya, pareppa. Pareppa. Ya. Fa akhadhatkumus sa'iqatu, aga nangurona mennang oli pareppa. Riko engkamu wa antum tanzurun, riko engkamu mennang pada mitai. Wa antum tanzurun, ya, riko engkamu mennang pada, ya, pada mitai. Tsumma ba'asnakum, nainappasi kipatokkokko mennang. Min ba'di mautikum, ri munri matemu, ri munri matemu. La'allakum tashkurun, mamuare ku mennang mupada sukkuru, mamuare ku mennang mupada sukkuru. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, nah, di dalam ayat ini engka penjelasan gurutta makkeda, iyaro umma'na Nabi Musa, ya, umma'na Nabi Musa kuro pilih to pilih-pilihna, umat yang terpilih sebanyak 40 orang, engka 40 tau yang dipilih-pilih itu, iyanaro dewa sibawa Nabi Musa. Naiyakia di antaranya itu, engka kuro wawanna Nabi Musa, napodangi Nabi Musa, "E Musa, de ulle matepperiko. Ya, iyaro Puang Allah Ta'ala ro muasengnge patalle sisengngi. Ya, patalle. Patalle iyaro Puang Allah Ta'ala ro." Ya, pada ro toloi yolo-yolona. Neloreng riasengnge Puang Allah Ta'ala talle. Ya, talle irita, irita mata. Irita mata. Iyaro ponna laba-laba ero kan iyaro nasompe magi rupanna. Ya, makkeda pakkutoi ro. Patalle riasengnge Puang Allah Ta'ala, melo mitai. Maga bettu'na riasengnge Puang Allah Ta'ala. Ya, maga bettu'na. Sehingga apa yang terjadi? Wah, lecalla ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ero riolo, narekko madosa tauwe, tappa silalona. Silalona bicara. Dena apa-apa ke. Magi umma'na Nabi Muhammad de bicara tappa langsung bicara. Illo dongna Nabitta. Mello doang Nabitta makkeda, "Puang, narekko madosaki siummakku iya, aja pappada-pada riolo. Aja pappada-pada riolo. Narekko madosa tappa bicara. Yapi ummakku kasi narekko madosa iya, iyaro kesempatan toba." Jadi pammase battoe itu tadi. Mancaji umma'ki ko Nabitta, de natappa madosa, tappa icalla tau. Ya, narekko botongi de tappa icalla. Narekko mappangaddini, narekko mabbunoi de icalla. De tappa icalla silalona. Ya, ini kesempatan. Ya, betul. Tappalecana silona. Jadi wettunna iyaro magello makkeda patalli Puang Allah Ta'ala manessa meloki mitai. Tappai cala. Pekko cara-cara, yalengngi pareppa. Nakenna lette, ya, nakenna pareppa. Ya, nakenna gula. Nakenna iyaro petir. Ya, nakenna petir. Maka kita dari nakenna pareppa tauwe. Mangu. Mangu lalena. Ya, mangu lalena. Ya, mangu lalena. Naiyakia, engka keajaiban apa? Engka keajaiban. Wettu nakenna pareppa, jadi maka salah wettu nakenna pareppa, mateni. Mateni, maboro. Maboro lalena. Ya, maboro. Apa yang terjadi? Maka Puang Allah Ta'ala kue, "Tsumma ba'asnahu." Sessuwenni mate. Sessuwenni mate. Tsumma ba'asnahu, nainappa leipatuo. Leipatuo. Ya. Leipatuo iyaro. Iyaro makana sana. Iyaro pura nakenna pareppa. Ya, nakenna petir. Magi leipatuo? Weh, elo-elona Nabi Musa. Elo-elona Nabi Musa. Maka dari ko mate kasi, mate ummakku ye, weh, de' nagaga. De' nagaga umma makanja-kanja. Iye lagi makanja-kanja e, pertama, Pak. Ya, iya lagi seng makanja, kalau pertama pura biasa makanja-kanja, pertama, Pak. Melo hidup kata. Narekko mate ni, de' nagaga, de' nagaga makanja. Ya, de' nagaga makanja. Ternyata Puang Allah Ta'ala napatuo pemeng. Sessuwenni mate. Iko sessuwenni sajjang ro. 24 jam. Ya. 24 jam mate. Leipatuo pemeng. Leipatuo pemeng. Leipatuo pemeng. Gangkanna makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sukkuruko." Ya, sukkuruko nasaba leipatuo pemeng. Ya, sukkuruko. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, narekko irita yakkoe ayat e, memang ero riolo pada ko makurang-kurang ajar ero tau riolo. Ya, makurang-kurang ajar. Yona wettunna nakkeda, "Eh Musa." Okko riolo Nabi makkeda, "Eh Musa." Eh Musa, bettuanna de' nappakkiada. Ya, de' nappakkiada. Ya. Ya buku, oh, wettunna Nabitta, "Ya Nabi Allah, ya Rasulullah, eh, suro Puang Allah Ta'ala." De' nakkeda, "Eh Muhammad," de' nakkeda. Itu makkeda, "Eh Muhammad," dari ko pabbulu-bulu. Ya, pabbulu-bulu, to ake saudara. To pole ko kampung-kampung pedalaman ladde e. Ya, iya biasa pesan Nabitta. Iko sahabat Nabitta yang di Mekah, yang di Mekah itu tidak. Ya, mappake mantu Nabitta. Apalagi ke Madinah. Ke Madinah, mappake. Ya, de' nakkeda pesan Nabitta. Ya, ummana Nabi Musa ini, ya Musa, eh Musa. Nateppu sana Nabitta. Ya, jadi, okko ri gambaranna makkeda, iyaro ummana Musa memang, ya, istilahna, betta-betta ero. Ya, betta-betta. De' nappakkiada. Ya, ini adalah umat Yahudi ini. Ya, Yahudi umat Nabi Musa. Ya, di dalam cerita ini, di dalam kisah ini, dalam Al-Quran, ya, ini masih panjang. Ya, kisahnya ini masih panjang kisahnya. Untuk memberikan pelajaran kepada kita semua, mega guruan, mega guruan, oke. Kemudian, makanya gurutta, pokoknya napitangngi raja kuasana Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala, alena pamate gagai kuasa untuk membangkitkan. Ya. Jadi, ero riolo, yang namanya menghidupkan orang mati biasa. Ya, biasa. Hal yang biasa. Nah, pada lagi, sessuwenni mate, ipatuo pemeng. Ipatuo pemeng, bettuanna ipatuo pemeng. Ya, ada pada makkeda, ada lagi dia makkeda. Kadang kata mate, sesso mate, ya, tuo pemeng, daripada kadang-kadang. Ya, ya, ikut kakak jama baru, ya, apa dia kan? Siki bilo misseng. Ya, ini adalah salah satu pelajaran ini yang pernah terjadi zaman dahulu. Ya, kisah-kisah yang pernah terjadi pada zaman dahulu ini adalah kisah Nabi Musa alaihissalam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu